Ti Masakbayan. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da ijuhong kong dayta, mare. Ay, imbag man. Ada ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Adan tumat, mare. Kaanun tupay ngay, mare. Amang ano puraw tuntiwak. Saan pa'y anapasamak dayta. Saan ka amaawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Ada ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamot ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakaapapal man, nagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ida? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos ngagpaiso, ngam di namot maipaay dagiti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayon apagyamanam dayta iti Diyos. Ngamen, saan kayo mo't nga agbisbisay? Saan ka di akatapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldom. Amang ano bagastos mo manan iti awan kas-iskan na banag. Naksayan tainggatangak ni Noli iti sang kairangrang na sapatos. Na, apay ngay nagdisnudo kagim matang. Mabalin pa'y magdi sapatos na. Daan ka nung nga roden. Namin ado ka nung nga imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikamon diti balay. Umapalak ka dagiti kukumari ka nagpipintas ti alikamon da. Ay na, bakit? Saan ka kumaamaki inartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta ida am artapan? Taad da mangipaw-paw iti kwarta kadakwada? Uray saan ko ida maartapan. Basta da kumamot mako na nga alikamon dito'y balay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagita laeng, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingkaman bulodon tay plan sa daninang mga Angie, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Mabainak ka na yun na mapan bumulod. Ni, anya ko mati kabain mo? Saan mo mo't akanan ti bulodom? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay nanginauna iti plancha aya. Adarod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon nyo amin nga usaray. Saan ka di mabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Ingakit din. Mabainak. Umayak man, ninang. Ne, si kamat Noli. Ada ka di ibagam. Ay, ni, madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Ado pa'y matipaplansya, tanaurno nga nak. Ay, agsublikan to lang, ninton malamuan. O ninang, puno saan, ibagak anadadael, tapno di na umay pabulod manan. Saan abarok? Maditi agulbod. Ang mga numadadaol nga agpaiso. Ay, kasta ka din, ninang. Sige nga rod, inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plan sa Noli. Madamang agplan-plancha ni ninang, mami. Agsubliak ka no malam. Sapay aramaton ni daddy minton madamdama ti plancha ag akawos na. Di yung ngamin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod nagi-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibado nan oray sana na plancha. Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na. Anya nga ti pagplanchayo. Ingka bumulod iti sabali aka aruba. Gumatang kay ngamin.
naimbag man ta nagkita ta dito'y tiyendaan, nana. Apay. At da importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di makagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, Jackman ammo, iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dumngag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laang ti di na binulod, nana. Alaam da ito ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano abinulod. Asino mo tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong man iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti madi nga aramid mo. Ang sikapay ti masuron. Pudnumot nga mahin nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti pada da a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga tidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay, gatol adila. Nagtutulag dagiti ka opisinaak. Umay da inton Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga manugot ka. Busy iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan laang mat. Takasangay ko kat nga rod. Ha? Ne, anya ka diti petsan inton Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, day takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol ng agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldom, ado pa'y ti maibawas. Anya launay ayat ti ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw atin dagiti banag asaan mo matamagaw at. Tapno laang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko inton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul na pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manen ti ad-ado, nanang. Lalaki ka dilaang dagiti umay. Adda pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol amang isagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno adda kaduak nga agluto ken agisagana, nanang. Sigurado makalding tipulutan tayo ito, pray. Ay katariglado, adamot ta impapastor ko akalding. Ay, alak to mo tayo imported nga anak ng balay. Ado na kahit. Uy, sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Apo, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to indon Domingo. Sigurado bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katun danag mo lakit din aya. Dakkel ti kalding may sakripisyo ko namat. Ay, apaw, unay ka ta may sakripisyon. Nakaumay ka matmare. Anya ka diti may paikokan ka. Nakitak namin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare. Ay, jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare. Uwan, mare. Mabalin ka di abuludan? Anya? Buludam ti mabuong apitsar? Ay, mabuong day jay. Pangusaram ka di, mare.
Agkasangay ngamin nilakay ko inton Domingo. Umay dagiti kaopisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan amare. Imbag ano saan amagasgas, mare. Amumat, antigo kan mabuong dayja pitser. Di ka agdanag mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan amagasgasan, mare. Wan mare, ikarik. Apaman amalpas ti pasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, sorry. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. Florence! Si kakadidaytan? Lourdes? Kasla saan ka abim makat Balasang kakadipay? Ay na, addan talong anak ko. Sika, manumat ng anak mo? Adamot ng talong. Ay sus, kasla balasang kapay laang iti itsurang. Imbag man. Ibagakkan ka ti sekreto. Tapno saan abo makat adagos ti itsuram. Inawis mon samot jay sigod akadalam akasangsangpet na. Naggapo ija Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ija Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko mata. Ay pasaray kadwampay ide amapan ija balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga intednaken ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak nga aglang-lang nga abakot. Ay, no awanan pangalaam inton maibos. Ay, agsublimot lang itisigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, tainton mangrugi nga agkurot-rot ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napintasak latta, nanang. Ay, sabali latta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgem. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pa ilaeng na i-display kong dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayon. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pitser. Inakon. Ne, ada ka mo't gaya man, gayam. Agtugo ka pa ya. Ha? Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managapal, managimbubukod, ken managbulod ni Florence nga asawa ni Isidro. Iti dandanin madanon ti kasangay ni Isidro. Insaganaan ni Florence, babaan kadagiti panagbulod na, kadagiti nangingina nga alikaman, tapno agparang anapipintas dagiti alikaman na, amausar iti kaldawan ti pasken. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan, ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Masiguradong adayawon dati kinapintas ti pitser. Hinakon. Ni, ada ka mo't gayam. Agtugaw ka pa ya? Ti picture nga gamo. Kaing ingas ti picture nga nalaki di Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Wan, gayam. Insang put ko idi na odya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta picture? Ha? Naira na la siguro, gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na. Mami, nabartak dagiti ka opisinaan ni Daddy. Bayam ida anak, agawid danto dagitan. Nag-aawid ng dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid danto no mamunawan da. Agdungdung sada nga minan kat. Ado man ang tisubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture. Ang daduma pa'y. Saan ka kadi anatagari anak ko? Amang ano da makang mag-abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan umamanda a binulod yo ti inus-usaryo dito balay. Basta, jak kayat amaamwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes, sika ka di data. Imbag man ta mabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kun kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Ang addaman damagak. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan ada kas ti bumulod? Nulakat ammo nga isubli. Agyaman iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agi subli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagiti abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagiti abulod? Agi subli kayo kit din. Agimpedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmet. Di ka pa'y makagatang iti naimas matataraon. Kasi dagiti ubing. Agsidata yun to ka din, magatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas tagimpen? Ngamno imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang ref mi. Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan ti ref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan mabalain? Syakit de nga da ref na ti umay makiref. Alamot tin nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaan nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparefyo. Saan ko pa'y ngarod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang? Na, di pa'y awanan ti karga to'y aparador anangalaam. Basta, una pa'y dagiti daduma abulod, nanang. Apa di ka makain na? Tay ngarod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya? Kasano na pasamak dayta? Apay ngamin adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukis ti sabay di dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Kasano pa'y itadaytan? Awan siguro ti kas di amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Ay, sigurado lakit di. Anangina day ta a klase ti picture ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta Ay, gastos man ang daytoy. Inanusam lakuman nga inusar dagiti simple di tang alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun.
Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kami mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pitser nga inusar da edi kasangay nila kay na? Kasta nga Rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kano nagbiro ket iti pitser. Natinag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day jay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Api nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano da masarakan dakas jay a picture. Naggapoy jay Hong Kong day jay. Ipabayad mo na no awan masarakan da kas jay. Nakasarakan nyo mo't lang itikas jay apitser ngay. Iti balay tinaggapo iti Hong Kong, nanang. Ha, Imbag lakit din ta nagbayat anang ilako. Isu na lang ta nagngina. ay, naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adina oras. Anya nga rod ngay, nanang. Alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka diti mangipalastog iti saan mo mo't ako kwa. Ay, man-mano ka mo't a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanyak, nanang. Si kaman lang ti makaam mo. Ay, bukod mo a panirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuludak. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulawd. Oray man o matidog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. Kada kumamanan kas dya kasangay, paray. Nay, apay kumangawan ngay. Into nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Ay, di mo sama ang mutay kunada ana imimas ti libre, ngam ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Hanggang, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan laan napait? Basol, kunam gid di Nole, napanan ni mamay. Diyan mo ngem, ibabaw nak abumulod iti batya. Ano na tibat siya? Saan ka ding adabat siya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Ay, unayin ti inam. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro bain ni mami No ibaon nak amapan bumulod, mababainak. Agungot tumat no jak mapan. Gayam. Imbag man tay may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga rod. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Ay, bak na nga rod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngem, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gayam. Kasando ti ipapan mo ijay Spain? Nag-training ak lang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Itipay sa bali a pagilyan. Idi adag kasapulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na. Nasukatan ka din ni mamim tinabuong na abulod na barok. Wala na. Naggapo iji balay dayjay. Kaya naggapo ka ni Hong Kong. Imbag no agpada tinaggapo ijay Hong Kong kanti binulod na. Jak amo Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng abarok. Apay akas din ni mamim, agbubulod. Ay,
Damagan yung token ko na nana. Jak amo ti sungbat ti saludsod jo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday taken ko na. Ay, saan mo nga idandano na, ang mga no agungot? Apay nga rin na yung baganyo kanyak nana. Ibagak atap na muna. Inakon! Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit ding. Nangag ko ti saritaan yu itay iti inaanak ko. Ah, ay kwa. Kayat ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mary Florence tinang ibagaam. Isumat laang ano idanon na. Abangan no sa balit ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Api ko mga agriri, kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain itikas jay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo tapno di ka agbulbulod. Asino tinang ibagakan ka iti kastat at tirit-tirat ti dila na? Nalipatak tinagan na. Hanggang may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinang ibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kayat akaungat ka. Kwa? Di mo tiri-tira na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay. Ni... Diyan nga wawagan da iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo dahil dyan babae? Ay, agoray ka man. Ha? Ay! Papa na, mami! Day, apay akas ti jarmaw. Kaslada ka apam. Mapan ko man rautan dahil dyan chismosa abitin niya? Day, di ka man Florence. Kayat mo ka di nga ikanda ka manan iti sa bali aberngas. Ni, anya ko maaberngas, nanang. Ay kayat mo ka di nga awagan da ka iti apera wano kibor. Ay, masapon nga ipapas ko ti ungot ko iti dahil dyan chismosa. Dita kayo. Ay, saan anak ko? Agsubli ka ditaw. Na, di na kun intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko? Isakit ka. Diyak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubuludak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ay, kwa, awan. Matlagayam. Apay nga rod ang makibibiyang kangay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga agin bidiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir nga sdakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanyak, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbang nga aramidam. Intun kwan, tiniritir kon day tadhilam. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da sindi kan Tyrone. Gaputa ka maudyanan na, rimwarda asa nga pamilya, tapno agpasyar. Ngam saan lata nga umdas day takadakwada, takayat da amaamuan, no sa dino ti pagtaangan ti babae, ti amada, tapno kasarita da. Nagpatulong da nga rod itininang ni Tyrone, ani Melba. Itagagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. No jak la ka asyan dagiti ubing. Jak ko man kayat nga aramidan daytoy. Ang mala, tulong kun kadakwada. Makamu ka, ha? Basta ikanak ititangdan ko, ha? Tani, tinaktak mo ti biyahek. Imbis nga agpasada ako, ma. Wen, di kagdanag. Ikan kanto ititangdan mo. Basta tulungan nak. Ada ka di Serbina? Numaamuan tayo ti pagnanadan ti babae? Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae ti amada. Iso at tulungan ta ida. Una, saan mat kiti adakas? Kan tangdanan nakmat. Di sige. Wen, awan pagdanagam. Iso apaliiwam no rumwar iti opisina da. Kat surutem iti papanan na. Aging ga amadoktalam no sa dino ti pagnanaadan dya babae. Ala, aramidak dayta, Melba. Awan pagdanagam iti tangdan mo. Ta saan ka amalugi? Wen, Tyrone, di ka agdanag. Maamuan tayo no sa dino ti pagnanaadan ti babae ni daddy yo. Agyamanak, Ninang. Siya kun ti makaam mo. Kat awagan kan tulaangan no kaskasano. Okay? Okay, Ninang. Agyaman ako, unay. Sige. Sige nga rod, Ninang. Thank you. Bye. Bye, Tyrone. Ay, piman matdagi jay nga ubing. Angam bilibak kadakwada. Isakit dalaunay ti inada. Kat di da kayat nga adda sa bali a babae iti biyag ti amada. Duwan nga aldaw asaan ang nagawid ni Roland, Mama. May itay aldaw. May nagpulas. Anya? Kinasaritak manan ngam nagungan. Kun ana ajak pakibiangan tibiyag na. Mama, Anak ko ngagpaiso ni Roland. Ngam jak kanunungan ti aramid na. Kat atakan ka, no niya ti kayat mo nga aramidan niya. No kunam asinaamon ni Roland, awan maaramidak. Mama. Ambok, iha. Kanayon ka ang masaksaktan iti aramid ti anak ko. Wen, Mama. Inaldaw asakit ti marikriknak. Gaputaan mo nga da babae ni Roland. Ngam, kasla normal daytan kanyak. Elena, Pampanunutak lang amin dagiti anak ko. ngam kasanukan. Diyak kayat ama isina da iti amada. Oray kas kasano. Makadin na dalat ti amada. Ala, adakan ka dayta, Elena. Ay, anya amatan ti anak ko. Diyak mo no sa dino tinapanan ti panunot na. Okay lang, Mama. Kabailak daytoy. Tinaskan. Saan nga isang pat ni Roland ti babae na? Dito'y balay. Tanong kasta ti aramidan na? Ang mga nudyak makapagtupal. Kat anya ti maaramid ko iti babae na. Diyak mat itulok akas ta ti aramidan ni Roland. Mama. Iso akasaritak manan. Taibagak adinan tugamdan nga isang pati babae na. Tanusan, tulungan ka amang paksyat iti babae na. Agriing ka ditan, Roland. Huy, Roland! Huy! Simang putan ti in-order ko akanan ta. Nag-order ka manan? Masadutak nagluto. Iso ang nag-order akon. Ala, bumangon ka, taing tagar mo, sir. Mangisagana ka iti kape. Wan, itaypay nga insaganak. Ala, kintan ijay kusina. Oh, at titi kapem, igopam ta na pudot pay. Roland, kayat ko ti agbakasyon. Agbakasyon ta ijay laon yun. Iti beach resort ti gayam ko. Anya? Di kagdanag. Ada kwartak. Siya kung tagastos.
Amok mat a pamilyado ka. Kaano? Laglagi pa mga da trabaho. Mapanta iti Sabado ti Rabi. Taawan mat sarak ta iti Domingo. Sige. Isaganak dagiti kawas na, kan amin ang masapsapol ta. Inawaga kong tigayem ko nga akin kuko iti resort. Tapno mangi reserba iti silet, para kadata. Okay, sikat timakam mo. Dua pa'y nga aldaw ti Orayan, sakbay amapanta. No kasta, saan manen ang nagaw-awid ni Pari Roland? Saan nga rot, Mare? Amuklatan sa dino ti ayan na. Iti ayan ti babae na? Uwan. Anya ti aramidam, no mapanagnagam at talaga nga da babae na. Naaklon kun dayta, Mare. Saanin anaskan apanagnagak. Kat, anya nga ro ti aramidam. Kastalatan, saan ka lumaban? Di mo kasarita di babae na nga adaywan na ti asawam? Awan Serbina. Gaputa saan na kun nga ayatan ni Roland. Oh, lunch break gaya man. Inta manganan ijay kantin. Ta ituloy ta ti agsarita ijay. O sige. Uray parikot mo nila kay mo. Mangan kalata. Di mo itulok ako mutong ka. Anya? Kastalaan ti ka na? Natang kan basit a karne? Uwan, Mare. Okay. Ti importante, mangan ka. Agpaseksiak. Diyak kaya ti lumukmag. Correct! Ti importante, mangan kalata iti oras ti panangan. Uray basit laang. Uwan, Mare. Ay, nakapimpintas ka Mare. Ngam no apay nga insukat na kapaylaang ti asawam. Ay, awan kit dit nakum na. Hala, gusto da ita, Mare. Mangantakit din. Saanan anila kay ko ti pagsaritaan ta. Ngamin, masaksak tanak laang. Okay. Mangan tangarudan. Dayjayan, imunagan iti dayji ari daw. No kasta, di tagayam ti pagnanaadan ti babae. Hoy, asino ti palpaliwam? Ha? Dito mat apartment ni Shirley, ti ayan ti matang mo. Asino ka ayan? Surely ka di tinagan ti babae ni Roland? Oo, among gayam ni Roland. No kasta, di ta ti pagnanaadan da. Wen, apay ka di ngamin. Kan asino ka? Agkat sika, asino ka? Apay nga maamom da Roland. Karubak ni Shirley. Day taman ti balay ko ni. Gayam ko ti akin kuko iti abangan dang apartment. Kastagayam. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Agkapita. Ha? Ay, nakababain no kasta. Umay kakit din. Siyak ni Marjo. Joel tinagan ko. May saka ka driver. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Tagkapita. Kastagayam tiga po nang adda ka dito eh. Wan Marjo, kat gaputa makita ka, asaan mo't adakas. Imanugutak Maasyanak kadagiti ubing. Kaasi damat Isuda pa yan amis mo ti mangi pamuspusan. Tapno lang saan amarakrak ti pamilyada. Wan nga rod. Sige oray siya. Tumulong Maasyanak ngamin kadagiti ubing. Anya ngay ti maitulong mo. Mang panunutak iti aramida. Ibagam kanya ka, no anya day ta planom. But nga. Tapno isinanan ni Roland. Sige, aramidem day ta. No saan nga agbaligi, ti plano dagiti ubing. Okay. Malang, ituloy ta ti agkape. Mangan ta iti naimas at tinapay. No kasta. Ammo mundo sa dino ti pagnanaudan ti babae ni Roland. Wen, amokon. Nasayat. O sige, itad mo kanyak ti address. Wen, itad ko kan ka.
Shirley, tinagan jay babae. Shirley. Kaya't dagiti ubing akasarita dayta a babae. Ngem no mapanda iti apartment na. Amangan numadanon da ija ni Roland. Mabalinda mo't akasarita. Asan nga iji apartment na? Wen, pampanunutak matkit di dayta. Matulungan na tayo ni Marjo. Tinaamamok ak aruba na. Mapantay jayan na. Tapag sasaritaan tayo, no kasano. Mabalin dito'y balay ko ti pagsasaritaan da. Awisak dito'y ni Shirley. Sana bale, ta friend kami mat. Saan siguro mat ngagkadkad. Agyamanak, iti kastoy nga aramidan tayo. Matulungan tayo dagiti ubing. Una, nagdakas matgayam ni Shirley. Amo na a pamilyado di tao. Ngam saan nalataaliklikan. Kasano nga rod? Awagan nakto. Kat ibagam kanyak no anya nga aldaw ti umayan mi kadagiti ubing. Ariglado. Mabalimot ngayon ton Rabi. Okay. Awagan nak no kasano. Mare, kayat ko laang nga awisen da sindikan Tyron. Di kagdanag. Itulod kumatla ida. Isuda ka di laang? Ay namare, pang-ubing laang tidarayan mi. Iso sorry Okay. Rumor kami nga rudan kadagiti anak mo mare. Di kagdanag. Tadyak baybayan ida. Adda tayon diti balay ni Marjo. Urayan tayo laangan ni Shirley. Shirley? Wen, adda ni Daddy yu dita apartment ni Shirley. Ha? Iso asaan mabalin adita ti pagsasaritaan tayo. Umayan dito ni Shirley. Okay. Mabit lang. Tinak inukatan itigig. Apay nga inawis nak dito balay mo, Marjo? Kan asino dagita sa nga ilim? Ko. Kaya't da ka kano ang makasarita dagit ang ubing. Kasla... Sige, Cindy, Tyron, kasarita yon. Di kay agdanag taadda kami laang dito kan ni Marjo. Kasla... Wan! Si katay babae nga imasidag idi kada kami iji restaurant. Wen nga paiso. Mailasin kayo. Kan malagip ko tinagan mo. Shirley. Nukasta. Si kati babae ni Daddy. Anya ti... Kaya't da ka makasarita kan ni Cindy. Amom ka di. Akanayon analiday ni Mami. Gaputa da babae ni Daddy. Kat napanagnakan mi apod no. Tita Shirley, makipagpakaasi kami kan ka. Kaya't may tinaragsak a pamilya. Iso ano mabalin? Liklikam ni Daddy. Saan mi akayat nga adda sa bali nga ayatan ni Daddy? Ti kayat mi, nilaang Mami, ti asawa ni Daddy. Pangaasim, Tita Shirley. Sinaamon ni Daddy. Kan manon nga aldaw asan ang nagawawid ni Daddy. Kat agnanaad gayam iti apartment mo. Kwa? Apay asyak ti pangibagaan niyo iti dayta? Ni Daddy yung Pangaasim, Tita Shirley. Adaywam ni Daddy. Kaya't mi tinaragsak a pamilya. Iso nga adaywam ni Daddy. Makasarak kanto iti agbalin nga asawam, Tita. Basta saan ani Daddy? Anya? Saan mo ko mga ipaidam ti ragsak ti pamilya mi? Tita, pangaasim. Pangaasim, Tita Shirley. Adaywamon ni Daddy. Di mi kayat naglidliday ni Mami. Iso nga adaywam kuman ni Daddy. Napanan dagiti ubing. Ay, bilibak ka dagiti yung ubing. Isudan ti umay agpakpakasikan ka. Nga adaywam ti amada.
Saan nga isuda ti mang dadangal itiragsak ko? Kaya't mo asungan, saan mo lata sinaan ni Roland? Idinto ta nakipakpaka sila nga rudan kun kadagiti anak na. Siya ti ay ayatan ni Roland. Iso nga awan maaramidan da. Sinamlaangan ni Roland. Uray pa'y adaywak ni Roland. Agsublin tumatla ang kanya. Ngamin, siya ti ay ayatan na. Saan ati asawa na? Di ka kadimasyan kadagiti anak na. Nga imay da nagpakpakasikan ka. Sorry, nyamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam siya ti ay ayatan ni Roland. Ha? Kabailan ni Roland at alikodan ida. Gapo kanya. Iso sorry langan kadagiti nga uping. Tadyak ida patgan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagapad na Florence kan Bitinya, natumbada nga rod. Kat sinakayan ni Bitinya ni Florence. Sana nagustuhan ti ina kan asawa ni Florence tinapasamak. Nagimula iti sakit tinakam ni Florence itinapasamak. Idinto talinipat ni Bitinya tinapasamak. Idi adda mapadpadaanan agad ring itinagadalan da Florence kan Bitinya. Awan ti plano ni Florence at umabuno. Taibain na ti kasasaad da iti biyag. Idinto takayat mo't ni Bitinya ti tumabuno. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kasano ko mga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya ko mano formal attire? Adu ti maabangan agawn dita no awan ti gawn mo. Kayat mo ti mangabang iti kawas ko no kas pangarigan? Addakan ka. Numangabang ka, wano isaganaam ti gumatang. No gumatang nga, nagnina, saan kung tumot ang mausar. Sayang laeng. Ket, kasano nga rod? Kayat mo matlaang ti umatindar, no awisan da ka? Anya ka dit ibagbagada ang mapasabak iti pagadalan na nagturpusam, anak ko. Kasla alumni homecoming nanang, o may kanu aming nga agkakaadalan iti dayta nga aldaw. Ay, iti unos ti mano atawan. Italaang nga da nakapanunot iti kasta. Wen nga rod nanang, baknang sa kanu ti nakapanunot. Ay, nagsaya atin ngay no kasta. Ay, kayat na nga iburay ti kinabaknang na. Wen nga rod manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkelakit iti magastos na, ta iso kanu ti makaammo iti makan. Matlagayam. Apay nga rod nga agdua-dua ka at tumabuno. Awan mo't gayam ti bayadam. Diyak nga rod kayat amaamuan da asa anak abak nang nanang. Damaganda ka di pa'y dagita? Uy, siyempre, adalat agdamag Saan amaliklikan dayta? Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan, Florence. Anya ko matipagimbagan na. Sakayan nakadimanan. Ay na, lipatom ka din, ti panagapat na. Saan tan nga ubing, tapno agapat amanen. Ada ka di bagam? Ada siguro masapol mo, iso anak isao ka kanyak. Awan masapol ko, kayat kalaang apagdamagan. Anya ko matidamagam.
May papanday to iti reunion iti nagturpusan ta idi high school ta. Saan ka interesado? Saan mo kadi akayat alagipan, dagiti kinaragsak tayo idi kadagiti barkada? Sigurado ade-adal da amin. Idinto taagpada ta saan ang nakaturpos iti kolehiyo. Ay nasaan aday ta ti panunutem? Anyangay nga rod, nalpasan ti amin, saanen ang mabaliwan dagiti pasamak. Padasan taman met ti ag-formal attire. Nakitak ang nagsarita kayo kan ni Bitinya, ijay dalan. Imbag, ta saan mo apinanawan? Panawak ko mga rod, ngam nagbaliw ti panunot ko, nanang. Ay, imbag tanasilawan ta panunot mo. Kat di ka manin nakaarami di iti saan nga umnaw. Dakasak ka dila unay, taibagayo ang nasilawan ti panunot ko, nanang. Ay, saan mo't, anak ko? Ay, maragsa ka naklaeng. Tanakisao kamot laengan ka ni Bitinya. Anya ka di timbaganakan ka. May papan iti reunion ang mapasamak iti pagadalan ang nagturpusan mi, nanang. Sa bagay, agkaadalan kayo mo't ide. Mabalin yu mo't ti agtulag, numapan kayo adwa. No, kas pangrigan mapan kami, masapol nga artapak iti kinapintas, kan kinagarbo iti kawas. Ay, anak ko sabali at talaga ti panagpampanunot mo. At dalata na italimang amade, di ta kaunggam. Saan kayo ka din naging ginmura kanina nabitin niya, mami? Apay anadamag mo dayta, anak. Nasabat ko ngamin itay, kat kinablawan nak. Inikanak pa'y itinaluom amangga. Saan kami nga agap-apa? Basta, dinaklakit ipakibyangan manan. Ha? Apay man nakibiyang? Uwan. Uray saan arumbang abyangan? Byangan na. Kasta aya? Ay, napanan ni daddy ngay. Apay asap sa pulom ni dadim. At ang arod nagtulagan mi. Ada yung pagatang ko. Korang man nga rodan, titad na asweldo na, no kasta? Talaga matuloy ka no tipasken iti pagadalan na nagturpusan ni baget mo, paray. Nay, nakaamuam. Partidok ti kaadalan ni baget mo, mangangay iti nasawapasken. Kasta ka day. Isuumat lagayam. Asika ti umuna ang nakadamagak iti maipapan iti dayta abanag. Amom ka day, abaro pa iti kabagyak mangangay iti pasken. Baro ko nam. Kawan, medyo ada diferensya nga may hindi pa nagkita na. Ang bak ng itan ijay Amerika. Isumat lagayam Akayat na ti aggasto para iti Kananda. Tabarupay. Una, itatanagawid. Siyempre, kaya nakitaan amin makalangan dagiti amin ang nakaadalan na iday. Nadamag mo ka din ti damag ang nadamag ko. Anya dayta adamag. Saan ka di anagaram idikan ka ni Duro nga da diferensya ti matana? Oh, apay ni Doro. Nabiyag ka di pay? Nabayag ka awan damag kan kwa na. Ay na, nagaramot kanyak idi ngam binasted ko. Yak ngamin kursunada. Oray siya. Pinabainak pay di nagaram kanya. Anya nga iti imbagam anang pabain kan kwa na. Di imbagak ti kastoy. Di ka lagbain. Kitampay tabagim, sakbay nga agaram ka kanyak. Kunak Ay uray siya, kastamot timbagak kan kwa na. Apay ka di analagip mo day di adoro. Sa anak pa'y asigurado. Ngam iso ka no ti organizer iti mapasamak a reunion iti pagadalan. Anya? Imposible! Dakkan mo ti traveling bag mo. Sa dino ka diti papanam? Innakla agbakasyon iti kabagyak ijay Cebu. Imbag man ta makapasyar kay Jay Cebu. Mabayag ka di ijay. Depende. Nulakat mayat ti tiyempo kan magustwak ti pagpasyaran ijay. Siyempre, agbayagak. Ngam no saan, agawid akmatlaang ditoy. Adda kanto nga ano maangay ti dakkalapas kan ditoy. Ay, saan ko nga amo?
Ngem no mairanan to nga adaak, umayak ag buya Adda kumamat tao amayat amang sponsor iti batch mi. Nagmayat kumamat. No agkakabatch tayo kuma, ikarigata. Hanggang saan man? Ay sus, nagsayangan. Bongga kumakat. Aggagayim tayo idi, nga masan tayo mat ngamin ngagkakaadalan. Agkukuyog tayo lang ang magmagna amapan iti pagadalan. Tawan pa'y idi ti adu-alugan. Sawan itanda pamasahi tayo, kunamkit di Apay tumugaw kang tumakter ka, mami. Adala malaglagip ko anak ko. Anya nga iti malaglagip mo? Para kadagiti nataengan ti pampanunutek. Panawan nakbasit ditoy. Anya nga day tapang panunutom. Tamasapol na panawang kapay. Mariribo ka nak. Iso adinak man kulkulitan. Inak man lagay ayaman, mami. Sige. Ay, bak nang itanday di adoro nga adda diferensya ti matana? Kasla imposible. Ang malagip na pay nga ti imbagak idikan kuana, idi nagaram kanya. Amom ka din ni Duro nga adda diferensya ti matana. Diyengay kanayon tayo idi arabakan no magmagna tayo amapan iji pagadalan. Saan ko unay ang malagip ti itsura na? Ti malagip ko, ti kinadat diferensya ti matana. Kita man lang agpaiso ti biag ti tao anya. Mairuruman idi. Ita, big time man. Ado tinangrabak kan kwa na, gapo iti itsura na. Anya ngay ita. Ay na, may saak mat anang tagibasit idi kan kwa na. Saan ka kadi ang mabay na sumangon to kan kwa na? Mabainak Ngam kasanong agkidawak iti dispenser no sa anak asumangon. Kasta at tinasaya at atao. Dumawat iti dispenser iti nagkamalyan na. Ay na, idi naamwak nga iso ti organizer kan sponsor. Nakarikna ak iti bain. Uray asino nga taan ng tagibasit idi. No madamag na a big time itan ti tinagibasit na, mabain lakit di. Sigurado day tauray siya, kat kasta ti marik na. Mabalin ka di si katimangidanon iti daytoy a notice. Wano invitation card sa daytoy. Itad mo kun ni bakit mau. Kentay agnagan iti bitinya. Agkaruba kayaw, sana ya? Ay kat ariglado Dumanon timpawit mo. Inton umay abulan sa dayta paray. Tapno makasagana dagiti masagnan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan inton agkikita da. Ay ke mapantan tumit Ta addan tumit. Dance for all ako nada. Bareng mabalin tati makisala. Ang mabalin nga tanga agsala dagiti saan nga alumnos? Mabalin siguro no i-request tayo. Ay, pagsalaan damat nga ta, dagiti adda asawa na. Ay, isalak man to ni bagat ko. Bakit? Awatam ti ipapaitadagan ka. Anya ka di daytoy? Kitam, noon niya dayta. Ipan kumot daytoy maysa para kanibitin niya. Apay asikapay ti mangipan, ibaon mo ni Noli. Sana mabalin. Ang mga numapukaw na, uno matinag na. Marugitan tulakid day. Katanya ko pagtaktakan pa'y dayta. Siya nga rutin ang ipiaran da, isu amasapol nga idanon ko iti masaknan. Adakan ka no pagbannugampay nga ipan. Ay, noon niya ti impyar da kanyak, masapol nga idanon ko. Mayak man, bitin niya. Mabit lang, umayan. Ni, si kamot manong. Anya ti maipaikukan ka. Kwa, itad ko lang dayto impawit da para kan ka. Ay, adi amanak manong. Anya ka di dayto Lukatam atap no makita. Sige nakon. Nagkapay Saanan? Sana bale. Naitad ko matanday takan ka. Sige nga rod manong, kat adi amanak manan.
Ay, anya ka di day ta ukradam. Umatindarak nga ta iti dayto nga okasyon. Anya aya day ta nga okasyon. Diyan nga ibagbagada a reunion iti pagadalan me, nanang. Apay asyak nga iti damagam. Sika ti mangedeng no umatindar ka wenno saan. Ay nga, anya aya ti pagdwa-dwaam. Diyak nga rod kaya't amaamuan da agagangay lang ti panagbiag ko. Saan nakabaknang. Kan ordinaryo lang nga empleyado ti asawa. Ay, saan aday ta tilapad. Tapno saan ka nga umatindar. Agpakita kakit di kadagiti kaadalam ide. Kat ipakitam, anasalun at kapay. Ni Florence ti masabat ko. Florence, mapan ka kadimot iti awis ti kaadalan ta? Mapan ka kadimot? Kayat ko ti dumawat iti dispenser iti kaadalan ta. Gapu iti panang tagibasit ko kankwana idi. Maaramid mo day tanog, kita kayo? Una, apay, sika, saan ka kadi amakarik na iti pan nakakonsensya? Ha? Malagip na pa'y nga taday, Jay? Imposible adi na malagip. Anya nga tati mapasamak, inton agkikita tayo amin. Nang runa ni Doro nga ada diferensya ti panagkita na. Day ta ti padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Ne, apay adamagam no bumulod ako no saan? Mangin insulto ka kadi? Ni, apay ko insulto ka. Gapo kadi, tagbubulod ka. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan, ti managbulod. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agtultuloy nga agdwadwa ni Florence, no tumabuno iti reunion da. Tadi na kayat amaamuan dagiti kaadalan na, nga iso kat saan abaknang. Iti nagkita da kan ni Bitinya iti dalan, na alumama iti panagsaon ni Bitinya, iso asan daan nagapamanen. Iti daytamot lang aldaw, naamuan da Florence kan Bitinya, at isigod a kaadalan da at nagtagibasit da, ti sponsor kan organizer ti Paskan. Idi naawat dan ti imbitasyon, adda nagsaritaan dagiti dua. Papagayam, denggen tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Day ta ti padaanan ta. Bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Apay adamagam no bumulod ako no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay ko insulto ka. Gapo kadi, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod ako no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tano adda pagbulodam, bumulod akmet. Tama minsan laeng mat nga isuot. Diakon gumatang. Diak pa'y amo no gumatang ako no mga bangak. No adda mabulod agaw. Nanang, kaduan dakman ta, intayo agbirok iti abangan akapintasan agaw. Day, asino ti agkasar ay abangan pa'y iti gown? Saan a wedding gown, nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, ag-gown ka pa'y. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamot launay anak ko. Apay aya, amasapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko.
Siyak pa'y laang timyos. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amaday amapasamak. Gapo iti dayta akina arjud mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa daytoy na nakahanger, mami. Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ati kapintasan inton ibadok dayta. Ha? Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesan no kasta. Siyak to ti sang kakita da. Tamayat ti Maris na. Kan ado ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina dayta mami. Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti siya. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mang kita iti abangan ta akawas para iti reunion tayon to. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapanmang kita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni Nanang. Ala, ingkamutan. Agkita kan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyog ta kuma. Tauray agpada ta iti kawas nga abangan. Kasano ko mga agpada no saan ko akayat ti kayak mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli. Numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaa, nalpasak mutan anak kaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawas mo. Ha? Kwa. Nalakalaang. Jay saan anangina ti inalak. Mamaminsan matlaang nga aramatan. Sige, tainakman mat nga rod mangabang iti simple. Jay saan anangina. Hello, Gayam. Ayan mo ka di ita? Adak, dito si Bo, gayam. Apay ka di? Kaano ka di nga umay dito lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga min masapol ko ken ka. Napatag-unay. Anya ka diti masapol mo. Umayag gayam dita. Taada na lipatak. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga rod tiyo umay mo? Umayak man ni Jabalayo. Ura intong Domingo. Umay kam tulaangan. Sige Gayam. Umayak iti malam. Tapno siguradong adda ka. Sige, bye! Barok, bagbaga amman di asawam. Nasa unang ngamen, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayom na. Ano na ti alahas, Nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akaways, ta pinagabang na ti urnong mi. Ay, imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Hay unay ti asawa kaya. Bagbagaam, tadinak matdenggan. Bareng sikat tidenggan na. Una nang, bayan nyo. Taintun sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan. Tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka di ta awit mo. Lupot samat. Jayman aramatak intun madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka di ti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang nga min no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamat wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma. No maymay sa asyap tinagabangan mi. Tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng tairwar ko iti supot. Tapno makitang. Wow! Nagpintas! Bagay mo dayta, tanapu daw ka. Napintas ka di matlaang. Amangan no siyak tumot ti kalaadan iti kawas intun madanon. Napintasan daytoy. Awanan makuna. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. Adamot alahas mo na. Simple laang, kung saan anangina dagiti alahas ko.
Maan ano kuma. Apay, pinartapan aya ti alahas day tapasken. Apay aya akong traendak. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Iti mo't gayam ko. Ngam kababain, nga ingkakat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw. Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan. Kayat ko ti agaramat iti nanginang alahas inton madanon ti reunion. Period. Gayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga partsenda pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, iso nga aduda. Rinabak ko ti kabagyak, nga intagbuya, ti kunana ke kaslagista ka now. Ay kat, imbag nga ron takabagyam ti sponsor. Iso amabalin talat tatimapan. Ay ko na paray. Nasingpet ta dya kasinsin ko. Ura da diferensya ti mata na. Huwag nga ron, agasam. Bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ron tayo dya kasinsin ko. Ang malas mat numay papan iti ayat. Una, gamita ta nagbalik bayan. Ke adu ababalasang ti mayat kang kuana. Nang runa ke baknang. Oh, agpaisut ako nam paray. Adu ita ti rupat kwarta. Sapay kuma, tanapudno ti matumpungan na abalasang. Ni, da kayo matgayam nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence, balasang kaw. Ay, kunak no saan ang makialumnay ni Florence. Mapan matgayam. Ay, nagbaliw mo't ti panunot na. Ay, uray taawan mo't ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation, amangan no saan akon nga umatendar, nana. Iso na laeng, ta pinilit ti sponsor a formal ti kawasyaw. Wan nga ron. Tinaudi pa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip lakit nga ron day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg kadagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wen nga rod nana, manipod nagsisina kami di nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakit-kita. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Wen gayam. Umay kan, tagsubliak matlang ijay sibuin tondigan. Wan, umayak. Tanapatag namin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapula. Anya ayaday ta nga ibagbaga makasapulan. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabitla ang tagrobwata kon. O sige nga Rod. Orayan ka. O sige. Bye! Ne, papanam. Apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumakan kwa na. Saan mat siguro nga importante na ita nga ibagam? Apay ko maasaan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublik mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Ala, si kaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangken ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlat ta. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Ita lang nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man ti balay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak anang ipadakkel iti sigod a balay mi.
Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpan ton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay katagsimpan, gayam. Sige, mapanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amumat nga damaangay a reunion iti pagadalan, saan ka di? Wan, ang maera na nga awanak. Abay, awisan na ka di. Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun kunaklang matday jay Kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng noan niya dayta. Ita ka lang matamang ibaga kanya. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo. Ta aramatot inton reunion. Ha? Alahas? Kunam? Uwan kumagayam. Isublik mo't laang apaman amalpas ti paskan. Basta saan mo abay-bayagan nga isubli, Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka marod nga agsubli Agawid ak dito kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanen papanak. Araglado kayam. Ikarik nga isublik apaman amalpas ti paskan. Ay unay matdaytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas abato na. Iso ti pinilik nanang. Nangina siguro da ito Ay talaga nangina Imbag man, taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Syakto ti kapintasan itibado kan alahas. Inton madanon ti paskan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.